Pơthâo kơ abih bang ƀing djru ƀing ta, ƀing ta rai pơ anai, ƀing ta mŭt rai tañ amăng sang jơnum yua kơ mông ƀing ta ñu rơgao hloh kơ tơlơi ƀing ta hmâo pơkă laih mlŭng hlâo. Kơ ƀing djru ƀing ta đĭ rai pơ anăp ƀiă, yua kơ tơdơi, pioh kơ hrăng tơdơi. Guah anai blung hlâo ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum. Blung hlâo, lăng kơkuh hăng pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta sa rơkơm abih bang mă bruă gah asar ƀing ta, lu bruă ƀing ta phara phara. Hrơi anai jing hrơi hiam klă ƀing ta pioh kơ hrơi anai jing kơkuh hăng pơpŭ kơ Ñu. Kơkuh mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta anŭn jing ơi Mơsen hăng sang anŏ ñu. Kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang hrŏm hơbĭt djru bruă amăng sang Ơi Adai plơi Breng. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang djru bruă amăng plơi. Laih abih bang ƀing djru bruă, ƀing čơđai hlăk ai hlăk krah. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ mơ̆ng čơđai truh kơ ƀing tha. Mơ̆ng anai ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum hăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀing ta hmâo klâo mơta, mrô sa. Pơyơr đĭ ƀơ̆ng čơlah bah hiăp ƀing ta bơni hơơč Ơi Adai amăng tơlơi adoh. Mrô dua, ƀing ta hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, mrô klâo ƀing ta iâu laĭ. Mơ̆ng anai blung hlâo ƀing ta nao, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k mơ̆ng hră Adoh mrô 9000, ƀing ta adoh. Mrô 9000, akŏ ñu bơni hơơč kơ Yêsu. Ta adoh dua jơlan, jơlan klâo ƀing ta hăng tơlơi pơpŭ ta tơgŭ, ta adoh tŏ tui mơ̆ng jơlan klâo. ta tơdơ̆ng mơ̆n, ƀing ta pơklă mơ̆ng tơlơi đaŏ ƀing ta, mơ̆ng tơlơi phung ƀing djru. Rơkâo ƀing ta hrŏm hơbĭt đŏk mơ̆ng tơlơi phung ƀing djru. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng djai laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt. Kâo kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ƀing ta pơkŏp hơbĭt. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă. Ih hmâo wai lăng, Ih hmâo pơgang, Ih hmâo djru gum, Ih hmâo juh alum, Ih hmâo pơtrŭt, Ih brơi pran kơtang kơ rĭm čô hlơi pô đaŏ Ih. Tơlơi dưi mơyang Ih nanao hlŏng lar mơ̆ng đưm truh anai. Tơlơi dưi mơyang Ih hmâo čem rong gah drơi jăn abih bang ană mơnuih. Hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt čim brĭm, akan klăn ala areng dang dŏ amăng čroh noh, amăng ia rơsĭ, amăng ia tơnao, laih anŭn tar ƀar lŏn tơnah. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă kyâo lĕ dêh ơ hơdip yua mơ̆ng angin Ih pha brơi. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă Ih hrup jing mŭt mơnuih mơnam, hơdip mơ̆ng Ih pha brơi ia hơjan.